Ima ova jedna Dragana iz Švrakinog. Kako se Dragana? Kažu ljudi. Ona dozove čovjeka mrtvog i sve sa njim priča. Priziva? Aha. Duša, otvori vrata između svjetova, duša, ako si tu, daj nam neki znak. Duša, otvori vrata između svjetova, duša, ako si tu, daj nam neki znak. Molim vas, gospodine, izete. Dobro, hajmo dalje. Čušnulo nešto, hajde. Duša, otvori vrata između svjetova, duša, ako si tu, daj nam neki znak. Duša, ako si tu, daj nam neki znak. Duša, ako si tu, daj nam neki znak. Ranka moja nikad ne prežaljena, javi se svom nesretnom Iziju. Sunce ti kalajsano. Evo je. Ranka moja ljubavi. Jesi to ti? Super izgledaš. Ranka, ne plaši me. Ranka,